Okay, díomh a chairde. D'oibre mé meach conas gur féidir lom fí seán beag a dhéanamh an riomhre seo, mar sin tá mé chur an píosa seo le chéile agus bé sé garad agus go hanscopi, onas gur féidir libh an OneNote a oibriú maras ceart. Now, feici sibh an taobh shot an riomhre, ní féidir leat an taobh sin eáil sin toisc go bhfuil bhórnanamnacha an sin agus níla me géirí go méach bhórnanamnacha isteach YouTube le léamh ag chuile duine. So, díreach le cíntiú go bhfuil is a goibh cadatáirsúil. So, nuair tain sibh isteach go OneNote, bí cínte go bhfuil tú ag dul láithreacha seach go dtí an leathnach a buine le Gearmánis sóisreach sibh sé 8 hain. An sin, an céad leathnach an sin, beidir feici mé mar seo sin an obair fágtha, chur mé thar an fáilte agus thar an collaboration space agus an content library agus an lehéide, so tá sin céad rud a thrican tú nuair tágann tú isteach agus téann tú isteach an sin agus tá an píosa sin leis na Treoracha ann. Okay? So seo hiad na Treoracha. Bí cínte go bhfuil denmh seic gach filtán, seo hiad na filtán, an taobh Freitag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, quiz, Montag, agus an sin ghfuil sibh ag denmh seic taobh isteig. Bí cínte nachhfuil sibh ag denmh darmad rud bi, mar uaireanta, like mar hampla má feic muid isteach an obairtá le teacht an lún, bei fí seán curtha suas sa seach an seo, ach chomh maith le sin tá ceannas na Microsoft Forms, mar sin bí cínte go bhfuil gach rud agat agus bei píosa obair breis ag dul isteach faoi sin, so bí cínte go bhfuil sibh ag léamh gach rud atá le déanamh i ngach filtán. Onas nach bhfuil aon rud darmata agat agus nach bhfuil tú faoi bhíomhontáiste mar gheall ar sin, mar hampla tá Microsoft Form híos an seo agus caiitú éalaíonn isteach nuair tá obair sin deanta agat. Okay, so sin an rud atá gceist an sin ó thaobh na Treoracha. Má tá form Microsoft an leathnach, bí cínte gur brúann tú submit. Tá cúpla sibh se tréis teachtar eisciúm ag rá nach bhfuil submit brúte agat. So bí cínte nuair tá tú tréis an iarracht sin á chur isteach agat sa, go bhfuil tú tréis brú submit agus leis na quizzes feici sibh go bhfuil an rogha agat. Fan second, just os clóis sé an second. Go méach an rogha agat. Rifust all own form sin. So fech tréis sin álín isteach, send me an email copy. Okay, so an sin turhí sé aiseolalas dit agus bés agat cadatá ceart agus mí ceart agat comma leis an fragra a fáin tú ón riomhre hain. Okay? So sin an rud is tábhachtaí module sin. Ma iarm ort písa oibre a chur I bhiltán, den cínte go bhfuil an filtán cearta úsáid agus an tidal ceart a chur an leathnach. Okay, so an seachtain se an bé ormh cúpla rud a dhéanamh agus a chur suas. I think tá sé le déanamh a gcuibh Freitag éinos. Yeah, so sin caithí tú green graph a ghlacha de fictor sa písa seo agus caiith tú an tidal mein heimstadt a chur An bhiste levéis sin a dhéanamh I gceart mar cruthí sé faibanna sa todhchaí muna bhfuil muid an teachtarthú maras ceart. So sin just ó thaobh crinneiste. Agus é seo, muir an leat an obair úslódáil, ní gádit obair úslódáil nu cheolacúm. Tá cúpla sibh sé ag tógáil green graph de bhór GoPlower hana féin. Agus sin ceart go leor is féidir lom súla cahabh orthú, ach ní gádíomh. Bei an aiseolalas feite gom tríd na Microsoft Forms agus tásúla gom go méach app nu rud ag an nua in úsáide goin an seachtain se cogan nún seachtain tar gion onas gur féidir an seic ratha dhéanamh ar ngachrod. Ach go dtí sin ní féidir lom rudí a frintáil sábhaile mar sin bé sé an deachar an ceart can dhéanamh ar picúir seán tú cúm seachas na rudí a iarm ormh a cheola. Okay, so ní gádíomh an obair a cheolacúm chuile lá. Bé mé denmh checkála seach libh tríd an Microsoft Forms. Tá rainn trán a gceist híos caithí tú gach trán a gceist a chruichnú ribh an níú lás 5 Márta. So béiste jol suas ceann go an aig na seachtaine le cínte go bhfuil sibh ag fálam rudaí. Má tá ceist ar bithe goibh seo rifuscúm ar an síomh sin agus